hissu nei. Te amar Priyopal Bhante ecche amar Ju ju aro patturu turu bekkunore. Ecche video bot Assamor Tedongnala Chakma adamot je community hall banai dedon, se community hall-o ham huttur olo, ei video bo maddhome tomare degebatte jangor. Ei video bo amare Bimol Chakma padiye. Aja gorong lare lare guri onyo sobi deni jiyani nai lage, siyani bobissodot lega legi gurine pebak. Dhonyobad bekkunore. Te mui iye amar Tedongnala adamot community hall uder. Te ecche Tedongnalat 40-35 bojor agon Changmagune, ebo hissu nei. Te amar Priyopal Bhante ecche amar Changmagunotte bilinei, Tedongnalatte bilinei hocche hocche der, iye guri hagoj potro ligi der, application mari der, iye guri der. Te mane amare doye sitto hurenette, hosparinette, te iye gurinei, te bilinei ecche amar community hall-o ejer, aste aste aro tabaro hall-o ejebogoi. Bek ejebogoi, Bhante judi hamakkai judi rini saide pokke oi, ta amiyo judi Bhante hoda dhoride pokke oi. Te mui ei hodagan hoi honei iyot sej gorilung.